Nii, tere päevast! Kell on 4. Hakkame pihta. Kõigepealt väike tagasiside kontroll, kas te kuulete mind? Seal, kus on käe tõstmise ikoon, sealt alt võite valida naerunäo märgi. Siis ma näen seda nimekirja juures, kas on kuulda. Nii, esimesele inimesele ilmus naerumärk, järelikult kuulevad teised ka mind. Nii, selle webinaari eesmärk on tutvustada teile haridustehnoloogia kompassi järgmist peatükki, mille sisu on mängustamine ja mängupõhinõpe. Selle esitluse laiem eesmärk on ühtlasi siis tutvustada ka selle tehnoloogia kompassi sisu ja olemust, aga jah, põhirõhk on siis mängustamise ja mängupõhise õppe peatükil. Sellest tehnoloogia kompassist endast lühidalt rääkides, selle dokumendi eesmärk on tutvustada tehnoloogia trende, mis siis lähiaastatel kooli või kogu ühiskonda võib mõjutada. Ja ühtlasi pakkuda siis ka soovitusi koolidele, kuidas saaks erinevaid meetodeid rakendada, mida koolis võiks õpetada või mida koolid võiksid siis silmas pidada. Aga nagu öeldud, siis minu peatükk või tänane teema on mängustamine ja mängupõhine õpe. Ja need kaks teemat on siin koos sellepärast, et ega tihtipeale neil vahet ei tehta. Enamus inimesi kasutab neid sünonüümina. Aga tegelikult on need erinevad asjad. Ja esimene küsimus minu poolt teile on, kas te teate, mis vahe neil on? Ja et saada ka natuke tagasisidet teie käest, on siin üks hääletamiseks mõeldud küsimus. Praegu kasutame hääletamiseks mitte seda pool funktsionaalsust, vaid see sama koht, kus saab kätt tõsta. Seal saab anda siis kas jah või ei, kas nõus või mitte häält. Ja need märgid ilmuvad siis osalejate nime taha. Erinevalt sellest smiley näost, et märgid ise ära ei kao, nii et enne järgmist küsimust võib need ära võtta. Aga küsimus on siis selline. Mis te arvate, kas mängustamine on mängude rakendamine õppetöös? Nii, mul endal selle Connectiga juhtus midagi, ma hetkel seda paneeli üldse ei näe, nii et ma saan tagantjärgi salvestusest vaadata, kui paljud teist arvasid, et mängustamine on mängude rakendamine õppetöös või kui paljud arvasid, et see seda ei ole. Igal juhul, kui definitsioonidest rääkida, siis see, mis eelnevas küsimuses oli esitatud, see ongi tegelikult selline vigane definitsioon. Eks siis mängustamine ei ole mängud rakendamine õppetöös. Kui mänge rakendab õppetöös, siis see on üks teine asi, aga mängustamist nimetatakse mänguelementide või mängudel omaste emotsioonide esilekutsumist mittemängulises keskkonnas. Ehk siis mängustamine ei eelda terve mängu loomist, võib rakendada üksikuid mänguelemente ja seetõttu on ta üldiselt natukene lihtsam ja paljudele enamusele, ütleme siis jõukohane, võrreldes õppeotstarbeliste mängude loomisega. Aga mängupõhine õppe on kas siis tõsimängude või meelelahutuslike mängude rakendamine õppetöös õppi eesmärgil. Ehk siis mängupõhine õppe ei ole mängustamine, sest mängu ei saa mängustada. See on juba mäng. Miks siis rakendada mängimist või mängupõhist õpet hariduses? No,
sellel on palju eesmärke ja palju, sellel on palju ootusi, mõned neist võib-olla on ka valed ootused, aga kindlasti suurendab mängupõhine õppe või mängustamine õpilaste huvi aine vastu, suurendab aktiivsust ja motivatsiooni. Sõltuvalt mängust saab seda kasutada ka siis probleemide lahendamiseks, keeruliste protsesside simuleerimiseks. Mängupõhine lähenemine võimaldab personaalset õpet, igaüks saab omas tempos mängu mängida. Mängude abil on lihtne koondada tähelepanu ja mängimine enamasti tekitab positiivseid emotsioone. No, kaotamine muidugi ei ole väga positiivne, aga üldiselt inimestele meeldib mängida ja üldiselt usutakse ka, et kui tuju on hea, siis on lihtsam õppida. Üldiselt on mängupõhine õppe ja mängustamine haridusvaldkonnas üpris levinud, sellepärast, et nii koolil kui ka mängul on palju sarnaseid jooni. Näiteks eesmärgid, ülesanded, reeglid, preemia või tasu, turvaline keskkond, ajapiirangud, sisu struktureerimine tasemete kaupa, enamasti suhtlusel baseeruv töö ja ka koostöö. Et selles mõttes ei ole mängustamise rakendamine koolis üldsegi keeruline, piisab kui näiteks lihtsalt sõnavara muuta. Näiteks kui klassi asemel öelda, et see on tase või kui hinne on mingisugune level ja nii edasi. Tegelikult on mängude rakendamine ja mängustamine üpris keeruline, sest koolil ja mängul on ka väga palju erinevusi. Näiteks kas siis võistlus või võitlus. Sõltub muidugi tegevusest ja kooli tasemest, aga üldiselt võrreldes mänguga ei suuda ükski tund või kooli tegevus pakkuda nii kiiret tagasisidet, kui kui me siis jah, mängudes kombeks on. Kuni siis näiteks ülikoolina välja, kus tagasisidet tuleb lausa kuu aega oodata. Enamasti ei ole eriti kerge luua mängulaadset maailma või lugu või kasutada mängudel omaseid tegelasi ja siis sellist üldist graafikat või heli või muud esteetikat. Enamasti õppetöö ei baseeru riskil või juhusel. Loomulikult õpilased võtavad riske, aga ütleme, meie õpetaja ei kavanda riski. Osalejatel tihti peale puudub kontroll või nad ei tunne, et nad seda kontrollivad. Nad tunnevad, et seda kontrollib õpetaja. Ja väga keeruline oleks rakendada vabatahtlikkust haridusvaldkonnas. Ja lõppkokkuvõtteks ei pruugi olla üldsegi meelt lahutav ega ka kaasaharv. Aga kõige suurem takistus on mõtteviis. Enamasti leitakse, et mängimine on meelelahutus ja õppimine on tõsine töö. Ja nüüd on järgmine küsimus teile. Mis teie arvate, mis asi õppimine on? Eks siis konkreetne küsimus, kas õppimine peab olema tõsine töö? Sellele saab siis jälle vastata kas siis nõus või mitte nõus märgikasalt hääletamise nupualt või käetestmise nupualt. Nii. Paraku on nii, et ükskõik, kas te olete sellel arvamusel, et mängime on ajaraiskamine või õppimine peab tõsine olema. Paraku on nii, et ega need mängud kuhugi ei kao. Mängutööstus üha paisub. Üha rohkem mängitakse mänge. Tänapäeval on mängurid juba ka lapsevanemad, sest nad alustasid väga noore seas ja ega neid keelata ei saa. Pigem võiks mänge rakendada harival eesmärgil, siis igas mängus võiks olla midagi harivat sees, aga võiks luua ka mänge spetsiaalselt siis õppe eesmärgil. Kuidas siis
mänge kasutatakse või mis otstarbel mänge kasutatakse laias maailmas või kuidas on siis üldse mängustamine levinud? No lühidalt ja kokkuvõttes võib öelda, et mänge põhiliselt toodetakse meelelahutuslikel eesmärkidel ja ka tulu teenimise eesmärgil. Ja ka mängustamine on enamasti levinud tulu teenimise eesmärgil. Eks siis kõige enam levinud valdkond, kus siis mängustamist kasutatakse, on ka siis müük või turundus. Ja selles mõttes paljud arvates mängustamine on justkui saatanast või halb asi, sest selle abil üritatakse inimeste taskust veel viimane raha ka kätte saada. Aga mänge rakendatakse ka tõsistel eesmärkidel. Ja sellist valdkonda nimetatakse siis tõsimängudeks või serious games. Ja siin on paar maailmas kõige tuntumat näidet selle tutvustuseks, et tegelikult mänge saab kasutada ka mitte ainult õppimise kui tõsise valdkonna toetuseks, vaid ka näiteks riigikaitseks. Selline mäng nagu American Army. Selle mängu põhiline eesmärk on värvata uusi sõdureid, sest Ameerika Ühendriikides armee teenistus on vabatahtlik. Meil Eestis sellist mängu vaja ei oleks. Siin see konkreetne mäng on nimetust Pals, mille eesmärk on siis virtuaalses keskkonnas eelnevalt katsetada kõiki neid protseduure, mis arstidel on vaja, enne kui nad päris patsiendi juurde lastakse. Ja siin üks hea näide, mille nimi on Foldit, mille eesmärk on tegelikult koguda siis andmeid teaduslike uuringute läbiviimiseks. No, see konkreetne mäng on siis selle jaoks, et uurida, kuidas ribonukliin happe või see happe ahel, kuidas seda kombineerida, sest osad kombinatsioonid põhjustavad tõsiseid haigusi. Aga siis mängijate abil palutakse neil siis seda mõistatust lahendada ja tuvastada erinevaid unikaalseid kombinatsioone. Milline on seis siis mängimisega Eestis? Mängustamine ja mängud Eestis. No, Eestis tegelikult see mängutööstuse kiht on üpris õhuke. Põhjused on selleks erinevad. Mõned leiavad, et see on sellepärast nii, et Eesti ongi väike või sellepärast, et riiklikul tasandil seda majandusharu ei toetata. Mängimist peetakse pigem kultuurinähtuseks, mitte majanduslikuks nähtuseks. Ja mõned arvates on see ka selline ühiskondlik hoiak, et mängu tegemine ei ole just kui tõsine töö, vaid aja raiskamine. Sellegi poolest mõned ettevõtted on sellega tuntuks edukaks saanud. Näiteks üks tuntuim firma, kes ei tegele muidugi siis kasiinomängudega, sest ka neid on Eestis palju, on Creative Mobile ja nende mäng Nitro Nation, näiteks siis kiirendusmäng, on üle maailma tuntud ja üpris populaarne. Võib-olla eelmise aasta lõpust olete ise uudistest kuulnud Xiaomi mängu Disco Elysium, mida küll põhiliselt toodetakse Inglismaal, aga autorid ja projekti algatajad on põhiliselt eestlased. Ja sellised näiteid on veel. Kui te tunnete selle valdkonna vastu suuremat huvi, siis te võite uurida näiteks Eestis asuva organisatsiooni ICTA Estonia, International Game Developers Association, Eesti osa tegemistest. Nad kaardistavad Eesti ettevõtete tööd ja tegelikult korraldavad ka, vähemalt korraldasid igakuised kokkusaamisi. Aga teine huvitav aspekt Eestis on siis see, et sellist mängulisust ja mängupõhist lähenemist kasutavad ka paljud vabaajakeskused ja ka muuseumid. Ning kui varem muuseum eksponaatide näppimise eest võis muuseumist välja visatud saada, siis nüüd pigem korraldatakse lausa gruppiviisilisi eksponaatide kasutamise, kus siis eesmärk on näiteks gruppi või rühma tööl, rolliteatusel ja eesmärk on mõista siis erinevate rollide panust ja tähtsust selles tegevuses.
Kuidas on siis mängimisega ja mängustamisega Eesti koolides olukord? Ehk siis selle Kompassi uue peatüki kirjutamise eel me uurisime siis õpetajate käest, kas nad kasutavad või kas nad teavad, et koolides kasutatakse mänge või mängustamist ja valdav enamus vastas, et jah, kasutatakse. Aga see, mida mänguks peetakse või mängustamiseks peetakse, võib olla väga erinev. Kui, no, tehnoloogia kompass üldiselt uurib, millist tehnoloogiapõhist mängu, mis arvuti või televiisori mängu kasutatakse, siis siin võis vabalt vastata ka, et laua- või kaardimängud kuuluvad sellesse valdkonda. Ja tegelikult kuuluvadki, sest mängustamine on oma olemuselt võib-olla 20% tehnoloogiapõhine ja 80% on see pigem psühholoogia teema. Aga milliseid mänge siis kasutatakse? Enne seda teeks väikese vahehääletuse. Uuriks teie käest, kui paljud teist kasutavad mänge või mängustamist oma töös. Kui te seda teete, siis pange jah märk ja kui te ei ole seda teinud, või ei tea, et te teeksite, siis pange ei märk. Nüüd jah, uurisime ka seda, et milliseid keskkondi või milliseid vahendeid kõige enam kasutatakse. Ja võib-olla ei ole teile see üllatav, aga kõige populaarsem keskkond on Kahoot. Usun, et ka teie olete seda kasutanud või vähemalt näinud, et seda, mida see ennast kujutab. No, põhimõtteliselt on see üks näide siis sellest, kus on raske öelda, kas see on nüüd mängustatud rakendus või on see mäng. Isenes on see mäng, sest on viktoriin. Teiselt poolt mängustatud test ongi viktoriin. Aga oma olemuselt on ta siis selline kõige lihtsam mäng, kõige madalama taseme õppieesmärkide kontrollimiseks, faktiteadmiste kontrollimiseks. Sarnaseid keskkondi on teisigi. Siin on nende nimesid loetletud, võib-olla mõnda olete neist näinud või ise kasutanud. Ja vahepeal tagasisideks üks hääletamisküsimus. Kas te olete kasutanud Kahooti või Kahooti-laadset keskkonda? Ehk siis testi asemel viktoriini. Teine näide on siis pigem matemaatikaõpetajate hulgas populaarne 99 math või nagu nad ise paluvad, et seda kutsutakse 99 math. See on selles mõttes huvitav keskkond, et see on eestlaste loodud, aga sarnaseid peast arvutamise keskkondi on teisigi. Seda võib muidugi individuaalselt mängida, näiteks kuulsuste vastu, aga enamasti on selle mõtte siis no, midagi taolist nagu Kahooti puhulgi, et terve klass võistleb oma vahel, kes on kiirem, saab rohkem punkte, aga lõppkokkuvõtteks on oluline see, et õigesti vastatakse. Sarnaseid keskkondi on teisigi, võib-olla on mõni neist teile tuttav. Ja üllatav on siis see, et seda mängu ei kasuta mitte ainult matemaatikaõpetajad, vaid seda mängu võib mängida iga aine alustuseks. Näiteks mõned õpetajad on maininud seda, et see on nagu hea vahepala vahetunni sagina ja tunnitegevuse omava lühendamiseks. Selline paus, mis sunnib keskenduma. Nii, ja vahepeal väike küsimus teile. Kas olete kasutanud 99 Math nimelist keskkonda või midagi taolist siis peast arvutamise või muud laadi matemaatika mängustamise läbiviimiseks? Lisaks mainisid selle küsitluse käigus õpetajad ka keskkondi, mida nad kasutavad mängustatud tundide
ettevalmistamiseks . näiteks üks huvitav keskkond on Flipiti , kus siis on võimalik siis lihtsalt luua näiteks õnnerattalaadset juhuslikku nimegeneraatorit , et kes siis peab esitlust tegema hakkama näiteks õpilaste hulgas valiku tegemiseks , või juhuslike mõistekaartide märksõnade genereerimiseks näiteks ideede genereerimise faasis ja nii edasi . seal on ports erinevaid vahendeid , mida te võite siis uurida ja oma äranägemise järgi rakendada . ja tegelikult vähesel määral toodi meile näiteid ka siis kas lausa kommertsmängudest , mida on kasutatud õppeotstarbelisel eesmärgil või siis õppeotstarbelistest eesmärkidest ja tundub , et populaarsem keskkond on Minecraft Education , mida näiteks siis matemaatikaõpetajad kasutavad teatud tundide läbiviimiseks . noh , füüsikaõpetajad on leidnud , et nii ja naa , et ei saa näiteks vooluringi loomist seal õpetada , sest lambi põlema panemiseks on ainult ühte juhet vaja . nii , aga mida siis tulevik võiks tuua mängimise ja mängustamise osas ja kitsamalt siis Eesti kooli silmas pidades ? Praegune seis enamasti on see , et see on kõik justkui õhinapõhine , et õpetajad ise otsivad neid mänge ja , või siis mängustavad oma tunde . ja kõlama on jäänud mõte , et tegelikult võiks mingisugune organisatsioon või huvigrupp või kogukond seda nende eest teha ja neile pigem soovituse pakkuda . sest üks risk on näiteks see , et ei tea , kas see mäng sobib tundi , mis on tema sisu , kuidas ta haakub õppekavaga . aga nendest ohtudest tuleb juttu natukene hiljem . praegu lühike loetelu ootustest või praegu pakkuda on siin näidatud lühike loetelu ootustest , mida siis näiteks selle valdkonna eksperdid ootavad , et võib lähiaastatel aset leida . esiteks leitakse , et virtuaalreaalsed mängud ja keskkonnad väga koolidesse ei jõua , aga luuakse uusi keskusi , mida siis saab lausa klassi kaupa külastama hakata . ja sarnaseid keskusi on tegelikult juba ka loodud või ka lausa selliseid uusi , mitte ainult vaba aja keskusi , vaid ka teaduskeskusi , kus siis saab eksponaate VR-keskkonnas vaadata ja kasutada . on leitud , et üha enam hakatakse mänge kasutama tööalases väljaõppes . näiteks klienditeenindajat ei lasta inimest ette enne , kui ta on mõned tunnid töösimulaatoris seda tööd praktiseerinud , et kogeda siis kõige sagedamini esinevaid situatsioone või ka lahendada mingisuguseid probleeme või kriise . on ennustatud , et e-sport jõuab üha rohkem kooli ja tegelikult on sellist asja ilmselt ka juba toimunud , näiteks peast arvutamise võistlused . aga jah , miks mitte võiks olla need e-spordi siduks olevad mängud midagi enamat või suuremat , näiteks mõne strateegiamängu kasutamine ajal õppimiseks ja nii edasi . koolid ja ka vaba aja keskused on hakanud aktiivselt tooma põgenemistubasid ja sellise innovaatilise ideena on välja pakutud , et tulevikus võib-olla mõni hindamine või eksam toimub põgenemistoa stiilis . no naljaga pooleks võib öelda , et enne koju ei saa , kui oled toast välja pääsenud . ja kui tänapäeval on väga palju levinud veel selliseid mobiilil baseeruvaid rakendusi , mis töötavad ruudukoodide põhiselt , siis leitakse , et need asjad lähiajal kaovad ära , sest tegelikult QR kood on turvarisk . kunagi ei tea , mis seal selle skaneeritava koodi all tegelikult peitub . võib-olla mõni pahalane selle mängukeskkonnas või füüsilises keskkonnas ära vahetanud . milliseid soovitusi siis eksperdid tegid või andsid koolidele ? kas on näiteks , mida võiks koolis mängudega seoses õpetada ? üks hea soovitus on
õpetada õpilastele mängude tegemist, sest see on selline mitut ainet integreeriv tegevus ja enamasti projektipõhine tegevus. Seda ei saa nimetada mängupõhiseks õppeks, vaid jääb pigem probleemi või projektipõhiseks õppeks. See kindlasti hõlmab endas kunsti, matemaatika, loojutustuse, keele, aga ka programmeerimise. See on hea vahend meeskonnatöö õppimiseks. Loomulikult on olemas ka mänge, rollipõhiseid mänge, mis õpetavad meeskonnatööd. Ja tihti peale ja koolidelt nõutakse, et tuleb õpetada probleemipõhiselt ja õpetada koostööd, aga kuidas seda täpselt teha, kuidas rolli jagada, kuidas tööd juhtida, kuidas konflikte ennetada ja kui konfliktid on tekkinud, kuidas need lahendada, seda tihti peale ei õpetata. Aga näiteks mängude tegemine väiksemas grupitöös võimaldab kõiki need asju tutvustada ja ka miks mitte praktikas juurutuna. Loomulikult, kui mängude tegemisest on juttu, siis võib õpetada programmeerimist, kas või lihtsamal tasemel, näiteks visuaalselt blokk programmeerimist Scratchi abil. Võib õpetada 3D modelleerimist, mis otseselt ei ole mängudega seotud. See 3D mudel võib olla ka mingisugune tehniline seade või lihtsalt maja. Selline tund võib olla osa kõik tööõpetusest ja kunstist või matemaatikast. Ja veel on pakutud, et sellist mängudele omast tehnoloogiat, näiteks mängu arendus keskkonda, konkreetselt näiteks unitid, võib kasutada ka mängudega mitte seotud teemadel. Näiteks unitis võib luua 3D mängukeskkonna ilma, et üldse midagi programmeerima peaks. Ja kasutajal on võimalik selles keskkonnas liikuda, ükskõik kas seda siis tehakse kunstitunnis või tööõpetusetunnis või on see mingisugune ühiskonna üldist teemat puudutav ülesanne, näiteks avaliku ruumi või pargi planeerimine. Aga kuidas siis mängud abil õpilasi motiveerida, kui mänge ja mängustamist õppetöös kasutada? Kuidas siis see võiks nende motivatsiooni mõjutada või millised elemente üldse rakendada? Paraku peab tunnistama, et enam on levinud just selliste väliste motivaatorite kasutamine, nagu punktid, märgid või badge'id, edetabelid, nii mängustamises kui ka mängus endas. No, sellise töö või disaini eelis on see, et punkte ja märke on väga lihtne rakendada, aga puuduseks on see, et no, ta on väline motivaator ja kui tund või tegevus on jõudnud teatud tasemeni, siis võib see motivatsioon kasutada. Võib see motivatsioon kaduda. Näiteks minul on olnud selline konkreetne juhtum, kus siis paar üliõpilast lõpetas aines osalemise, kui nad saavutasid minimaalse positiivse tulemuse. Kogusid punktid kokku ja lasid jalga. Ehk siis kui see väline motivaator kaob, siis tegelikult tõenäoliselt nad seda keskkonda enam ei kasuta ja seda mängu näiteks ei mängi. Seetõttu olulisem ja kasulikum on, kui see keskkond toetab mingil moel sisemist motivatsiooni. Ja loomulikult sisemise motivatsiooni leidmine on keeruline ülesanne, sest me kõik oleme erinevad inimesed, meid motiveerivad erinevad asjad. Kui me kasvame ja areneme, siis ka see mõjutab või muudab meie motivaatoreid. No, eriti keeruline on leida motivatsiooni teismeliste õpilaste jaoks, sest kohati tundub, et mitte midagi neid ei motiveeri. Aga lihtsustatult, jah, nüüd teooriad on väga palju, kuidas motivatsiooni luua. Lihtsustatult võib öelda, et me kõik oleme huvitatud kolmest asjast. Esiteks me tahame tunda või tajuda, et me oleme kompetentsed milleski. Me soovime olla ennast juhtivad ja autonoomsed ja me soovime kuuluda mingisse gruppi. Kuuluvuse tunne on oluline. Ehk siis kompetentsuse tunnet tekitab kõige paremini see, kui mängus või mängustatud keskkonnas on mingisugused väljakutsed, mida tuleb ületada,
peavad olema piisavalt rasked, et me peaksime pingutama ja kui see väljakutse on saavutatud, siis me tunneme rahulolu. Ja seda on keeruline luua sellepärast, et meie oskuste tase on erinev ja see pidevalt kasvab. Ja tegelikult vastavalt sellele peab pakkuma siis ka eri tasemega väljakutseid erinevatele õpilastele ja nende taset pidevalt tõstma. Et tunda, et me kontrollime oma tegevust, selleks on vaja pidevalt ja kiiret tagasisidet lisaks väljakutsetele. Noh, autonoomsuse all siia võib juurde lisada ka kontrollivajadus, aga seda võib-olla hetkel ei käsitleks, see tähendaks teiste kontrollimist, mitte otseselt autonoomsust. Ja gruppikuuluvust on selles mõttes mängustatud keskkonnas või ka mängudes keeruline luua, sest see eeldab mitme mängija mängu või keskkonda. Sellised lihtsamad mängud on üksikisiku mängud ja neid on palju lihtsam luua. Millised ohud võivad kaasneda mängimise ja mängustamisega? Nii õpetajad, kes uuringus osalesid kui ka eksperdid mainisid palju erinevaid ohte. Ja esimese asjana võib muidugi välja pakkuda selle, et koolis kasutatakse mängustamist ja mängimist liiga vähe. See tõttu tuleb seda propageerida ja see teema on oluline. Teiseks leiti, et on väga palju selliseid väikesi tegijaid, eks see õppeotstarbeliste mängude turg on killustatud. Seetõttu ei ole alati ka selge, mis on selle mängu kvaliteet. Pidevalt tuuakse ühte ja sama mängu uuesti. Ja pole ka selge, kuidas ta täpselt haakub õppekavaga, kas see mäng sobib või mitte. Isegi kui te olete leidnud mingisugused mängud, mis teile meeldivad, tahaks neid vastavalt selle tunni teemaga, kuhu nad sobivad iga aastaselt kasutada, vabalt võib juhtuda, et järgmine aasta seda mängu enam ei ole. No, väga palju mänge just hetkel on ära kadumas või on juba ära kadunud, sest nad on flashi põhised. Hetkel veel on võimalik eks ole, seda playerit installeerida ja seda mängu siiski mängida, aga varsti ei toetata enam need playerit ka brauserites. On ka leitud, et alati ei ole piisavalt tehnilisi vahendeid, millel seda mängu mängida või et kõigil oleks need tehnilisi vahendeid. Võib rakendada oma seadme kaasa toomist, aga alati see ei toimi. Ja on ka leitud, et probleemiks on arvutimängudes levinud stiliseeritud vägivalla siis kasutamine või isegi lausa propageerimine. No, enamasti õpetajate jaoks vägivaldsed mängud ei meeldi, ei ole sobivad. Ja lõppkokkuvõtteks on ka oluline probleem mängusõltuvus, et kas siis õppeotstarbeline mäng lisab õli tulle sellesse mängusõltuvusse või pigem vastupidi ja aitab seda leevendada. See on tegelikult sellise lõputud diskussiooni allikas. Aga selle probleemide loetelu lõpetuseks küsiks natukene teie käest, mis teie nendest asjadest arvate. Paar konkreetset küsimust. Esiteks, mis te arvate, kas koolis kasutatakse mänge liiga vähe? Kui te olete selle väitega nõus, siis pange jah märk. Kui ei ole nõus, siis andke mõista, et te pole sellega nõus. Mis iganes see põhjus on, kas siis te arvate, et mänge on seal juba liiga palju või tegelikult ei tuleks mänge üldse koolis olla? Teine küsimus on siis, mis te arvate, kas võtta oma seade kaasa mudel töötab koolis? Kas kui ma tahan näiteks tutvustada enda mängu või kasutada nutitelefoni mängustatud protsessi läbiviimiseks, kas see töötab? Kas on kõikidel piisavalt seadmeid, kas nad võimaldavad uute äppide installeerimist, kas ühendus on piisavalt hea ja nii edasi.
No ma lihtsalt toon ühe näite selle kohta, miks minu arvates see VOSK mudel alati ei tööta. Kunagi ammu, kui ma veel keskkoolis töötasin, siis ma kasutasin erinevaid ärisimulaatoreid tundide läbiviimiseks. Ja arvutiklass oli hõivatud, meil oli seda vaja pikalt ette planeerida. Leppisime õpilastega kokku, et võtate oma läpakad kaasa. No, ma nägin, et õpilastel juba on läpakad kogu aeg kaasas ja arutasime ja uurisime, mitu läpakat tuleb. Selles, et neli arvutit saab kaasa võtta. Selge, otsustasime moodustada neli gruppi. Ja järgmisel tunnil, mis selgus, oli tõesti neli arvutit, aga ühes olid vanemad administraator õigused ära võtnud, sinna ei saanud mängu installeerida. Ja teine arvuti oli Mac, aga minul oli Windowsis töötav mäng. Nii et neljast grupist sai hoobilt kaks. Ja selliseid tehnilisi tõrkeid ja probleeme võib tulla igast nurgast, nii et kui on eesmärk kasutada arvuti või digitaalset mängu, siis paraku peab alati ka mingisugune plaan B olema, kui tehnoloogia ei tööta, mida siis selle asemel teha. No näiteks on see sama mäng teil kas siis kaardimänguna või lauamänguna. Noh, aga kui juba plaan B jaoks nii palju vaeva nägema, kas siis plaan A üldse vaja on? Nii, järgmine küsimus teile on siis selline, mis te arvate, kui õppeotstarbeline mäng on nii hea, et see tekitab sõltuvuse, kas siis sõltuvus õppimisest on hea? Ja siis, kui te olete nõus sellega, pange nõustumise märk, kui te ei nõustu sellega, pange mitte nõustumise märk. No, üldine seisukoht on see, et sõltuvus ükskõik, millest on alati halb. Ja on muidugi ka sellised inimesi, kes on just kui sõltuvad õppimisest, näiteks eluaegsed üliõpilased. Või see on ise küsimus, kas nad on sõltuvus õppimisest, võib-olla nad lihtsalt ei julge tööle minna. Nii, aga lõpetuseks selle webinari teemade kokkuvõtteks. Ma arvan, et seni kuni mängustamist ja õppeotsarvise mänge kasutatakse koolis veel vähe, siis minu mõelest tasub seda teemat propageerida, et rohkem võiks olla mängupõhist õpet, rohkem võiks olla mänge. Aga kõik loomulikult ei pea mängustama ja mänge kasutama. Ma arvan, et vaheldusrikkus, mis on tegelikult üks mängu oluline element, on õppetegevuses väga oluline. Ehk siis ühe sama teema käsitlemiseks võib kasutada mängu, aga võib kasutada ka simulatsiooni või siis sellist animatsiooni vormis teematutustust või õppevideo või probleemipõhist õpet või miks mitte ka lause esitlust. Ehk siis vaheldusrikkus on oluline, kui mingis aines kõik teemad oleksid mängupõhised, tõenäoliselt siis toob see kaasa omakorda probleeme ja tõrkeid. Ehk siis võib juhtuda, et õpilased muul moel enam õppida üldse ei tahagi. Nii, ja minu poolt on see esituseks kõik. Ma kahjuks ei näe praegu seda chat ala, ma ei oska öelda miks, sellepärast, et panin selle minimais käsuga kinni ja rohkem ta mul siin lahti ei tule. Seetõttu, Maarit, oled sa seal, äkki sa saad mulle ette lugeda, kui on küsimusi tekkinud. Aitäh, Martin, ja tere kõigile minu poolt ka. Et ma siin salaja olen jälginud, jooksvalt küsimusi ei tulnud. Et praegu ma kirjutasin kõigile, et kuuled. Kui teil on praegu küsimusi, siis kirjutage need chatti. Et me pisut ootaks, et siis Martin saab vastata. Aga mulle tundub, et chatis on vaikus, et tulevad tänusõnad. Nii et ma usun, Martin,
et see veebinar oli väga inspireeriv ja huvitav. Ja nii nagu ma ütlesin ka kuulajatele eelnevalt, et siis me salvestasime selle, et teil oleks võimalus hiljem seda nii järele kuulata kui ka oma kolleegidega jagada. Ja ma kutsun teid kindlasti üles lugema lähemalt Tehnoloogia Kompassi ennast, et seal on palju rohkem informatsiooni seonduvalt tänase teemaga. Ja see on suurepärane materjal, kus siis ise lisainfot otsida ja lugeda. Ning kui teil on toredad koolilugusid, kuidas mängupõhist õpet ja mängustamist reaalselt praktikas kasutatakse, siis kindlasti andke meile märku. Me hea meelega koolilugusid loome ja jagame kõikide teiste koolidega. Et suur tänu minu poolt. Aitäh, Martin. Aitäh kõigile, kes leidsid aega tulla ja kaasa mõelda ja kuulata. Ja selles kompassis endas need samad näited, mida ma siin esituses tõin, on ka olemas. Koos linkidega saab vaadata kas siis mänguvideot või on see link mängu kodulehele, kus siis saab seda mängulosa mängida või nendele mängustamise vahenditele, millest siin juttu oli. Et see oli praegu siis selline väga lühike kontsentratsioon kogu sellest peatükist. Aga siis on minu poolt ka tänaseks kõik ja kena päeva ning püsige terved!